ที่แล้วที่เราตัดทิ้งกันไปตอนช่วงบวกเคสปาแล้วเรียบร้อยคนล่วงแล้วโอ้มันต้องเผื่อไหมนะมันไม่ต้องเผื่อเหรอมีโยนกระสุนให้เราด้วยสุดยอดอ่ะมันยิงกดไต่โคนแม่งเลยอ่ะนี่อ่ะยิงโอ้ยไม่โดนล่วงก็ทีเถอะเฮดช็อตหมดยังเนี่ยโอ้Concentrate on that right. Good work. ยิงให้ล่วงเฮดช็อตกระสุนหมดแบบตัดเข้าคัสซีนเลยกำลังมันเลยโอ้ตายห่าหมดกันมั้งเนี่ยโอ้ยโอ้ล่วงเลยแข็งแรงจัดตายหมดเลยหัวหน้าเผ่า We've survived worse. Here it comes. Got this one lined up. โอ้ยขอจุดอ่อนขอหักหน่อยหักเสาหักก็ทีกระสุนหมดเรียบร้อยตรงไหนอีกไปสตันวิ่งกันสตันก่อนอุ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ
ทีเดียวล่วงเลยอ่ะขอรูดหน่อยจะต่อนะกระสุนจะหมดขอหน่อยคิพิคอนนะโอ้ยอยู่ไหนมาอีกมาเมื่อกี้พลาดหน่อยเดียวไม่ได้มองหลังโอ้โดนชนทีเดียวตายเลย You outlanders, I'll skin you both. Chief, grant me the honor of this challenge. มาดีหนู1-1เองได้ Granted. โอ้โหโดดอย่างนี้เลยไม่ตายเหรอเคมันมีของวิเศษวาวมึงก็โดดให้เขามาถีบงี้โดนยืนให้เขามาถีบโง่ๆเลยโอ้ You're next, girl. I've never seen a shield like that. Better scan it. เฮ้ยขอสแกนก่อนดิ I can break through a shield if I damage it enough. There. Gotta get through that shield. โอ้ยเฮ้ยมีสกิลแล้วด้วย There, now's my chance. ใช้กระสุนนี่ได้ไหมไอ้โลน Give it up. The shields are แก้ผ้าซะ All you can offer. break his guard. จะแตกแล้วดิ He's vulnerable. หมดย่างอ่ะเกาะหมดย่างไอ้หนูคอมโบเดียวกินได้ตลอด Stopping me. คอมโบเดียวกินได้ตลอดเลยคอมโบเบรกการ์ด Your turn. Come down here and face me. No! It was an honorable challenge. You've earned your life today. Comrades! Mark this day! Today you have decimated the marshals! Slaughtered the Karja! มึงซุ่มโจมตีมึงไม่ได้ซุ่มมึงไม่ได้สู้จริงๆอ่ะ Move out! โอ้ยังมีคนรอดเหรออูแขนด้วนเลย Get him to the camp now. You gonna make it? You're going on without me, aren't you? Guess I'm stuck with Aaron. For now. Come on.
I'll take you back to the fort. ยังไม่กลับได้ไหมขอรูทก่อนยังไม่ได้รูทเลยอะแล้วยิงของทองตกมาชิ้นหนึ่งด้วยอะแถวนี้แม่งเถื่อนถ้าไม่ได้จริงเนี่ยอยู่ไม่ได้คนนึงก็ซี่โครงหักอีกคนนึงก็เพิ่งเจ็บไม่มีเพื่อนเลยสักคนทำสคริปต์โอ้โหคนเดียวยกเสาขนาดนี้ได้แล้ว It's salvage time, boys. Savage Time Boy เฮ้ยของกูหมดเลยดูด Hey dude that's mine เหลือตัวนี้นอนแก้ผ้า Don't think it can take a hit. I should be able to use it to glide. โอ้เดินทะลุศพมาอย่างนี้เลยนะ Aloy. We're still trying to sort out this mess. Seems like the Tenakth have a civil war in their hands. That sounds about right. The marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Karja delegation was slain. Nozar, Vuadis, Vashav. A massacre. What will you do now? I have to head west. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tenakth territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. This is only the threshold of the Forbidden West. The Tenakth's true domain lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tenakth territory? All that out there? That's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Her rebels approached from the north, with all those machines they were riding. They must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Asuram who went out there before the gates were shut for the embassy. ก็คือจากพาร์ทที่แล้วที่เราไป Check สืบ in on them. See if they're ไปสืบ all right. หามาในถ้ำมานะก็ไอพวกนั้นระเบิด Is there a tall neck ให้ somewhere ฝั่ง nearby? นี้เข้าไป A tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border. But why? It's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? โอ้มีให้ถามเยอะเลยเอาถามไอตัวที่มาบุกก่อน Vashav called Regala a rival. Someone that Tenakth chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Vashav was going to be handed over at the embassy. If the Tenakth weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. They had to have made camp nearby. Somewhere they could lie low until the perfect moment to strike. ไฟชาร์ปตายห่าแล้วอะ About Vashav. The man was taken captive by the Tenakth. Survived for years out in the west only to die just short of the Sundom. It's a cruel end for a good soldier. There was more he wanted to do. He spoke of advocating for lasting peace between the Karja and Tenakth. Too late for that now. What will happen to him? His body will be carried back to Meridian. As a cousin of the Sun King, he will be accorded official rights and buried with honor. No soldier could ask for more. คำถามเกี่ยวกับฝั่งตะวันตกอินแดนชาวเทนาส You said the Tenakth lands are far to the west. What can I expect to find between here and there? Well, as I mentioned, you've got a stretch of wilderness known as No Man's Land, and then new Taru farmlands. Past that are the Tenakth. Their territory is split into 3 clans.
โอ้เพราะว่า Desert, ทางเอียง lowland, ไกล and เลย sky. Right. I saw their banners at the embassy. The desert clan is closest. Ooh, vicious lot. Where everyone else sees an inhospitable wasteland, they see a challenge to dominate. Somewhere beyond the desert is the tribe's capital and the territories of the other two clans. You don't sound certain. I've only heard the stories. During the Red Raids, the Karja army tried to push into Tanakh territory, but the united clans rose up against them, forced them all the way back to the Daunt. So no one except the Tanakh really know what's beyond the desert. Maybe the scholars do, back in Meridian. All those scrolls have to be filled with something, right? คนอื่นๆทางตะวันตกแพลนของแพลนซอง You คืออะไร mentioned เพลนซองเหรอ Their lands are between here and the Tanakh further west? That's right. Plainsong is their home. They're a peaceful bunch. ถ้าได้ยินเสียงอะไรจาก More ไมค์ technical ผมก็ farming than รถกับ fighting. ข้าวนะ It's hard to imagine a bunch of Mạ farmers muông. surviving in the Forbidden West. มันเทศ Make no mistake, they have a fierceness all their own. When the Karja were คอมเมดี้ pushed ชิบ back หาย during the Red Raids, their warriors chased ทุกครั้ง ours ที่ to อัด the จะต้อง burning มา fields ต of ลอดนะ Plainsong. ถ้าผมอัดตอนกลางวันอ่ะ จะเจอเสียงแบบนี้ แต่ถ้าผมอัดตอนกลางคืนจะไม่มีเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามจะ If they're อัด so กลางคืน peaceful, เนาะถ้าไหว why decline? Don't know. I heard they have their own troubles to deal with. Something about a food shortage. You'd think that'd make them open to trade, but no. They just want to be left alone. คนในดินแดนไร้ This ผู้คน area is no man's land. No Man Land That it is. The Tanakh used to attack anyone past Barren Light on sight, but after Avad overthrew the Mad Sun King, he reached out to the other tribes to offer reconciliation. The Tanakh agreed to a neutral border zone as part of the peace talks. Karja and Asuram have been striking out into the area ever since. But now, it seems like Regala and her rebel army have moved in. Well, I'd never call No Man's Land safe, even in the best of times. The ancient ruins of the Southwest are a testament to that. Remnants of some forgotten war. You said there were others who went out when the gates were open before. Like who? Well, in addition to the salvagers that just went through, there were a couple of other parties of Oseram delvers. Even saw 2 Karja scholars trekking southwest with an Oseram crew. Not sure if they're exceptionally brave or just foolhardy. ไอ้พวกนี้น่าจะไปขุดเศษซากอะไรของพวกกับเฮดีสอะไรพวกนี้ไหมโนซากับวา Too ดีส bad about Nazar and Wadis. At least Nozar went down fighting. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. I'll make sure they're given proper funeral rites. It's the least I can do. คำตอบของชาวคา Do จา you think the Karja will take action against Regala? Seems like you'd have common ground with the Tanakh. An expedition of the Karja army into the west could be taken as the start of another invasion. Sun King Avad won't risk it. That said, we can't allow ourselves to be caught unaware by an attack like that again. โอเคหมดเรื่องแล้วเราก็ไปได้เลย I need to be on my way. Then I wish you luck. The gates will always be open to you should you wish to return. And don't worry about your friends. We'll get them patched up. อาริกาโตที่ทำแผลให้เพื่อน สองคนนี้ก็ยังยืนอยู่ที่นี่ไม่ไปสักทีนะ Sun watch over you, Aloy. I hope you find what you're looking for. เย้ปลดล็อก achievement ด้วยแล้วเวลาซาเวดของนอนแก้ผ้าเต็มมาโดนตีก่อแตกหมดได้ลมมาแล้วกดสี่เหลี่ยมค้างอยู่กลางอากาศแล้วกด O เพื่อหยุดร่อนโอเค So, this is the Forbidden West. The Okay, whole newเรา- frontier to explore. เราก็พัก Limits from the เควสหลัก scholars ไป should เรา lead ไป to เคลียร์เควส silent รองก่อนเนาะ activities.
กลับไปเคลียร์ก่อนช่วงนี้ผมขอ A backup of Gaia. อันนี้แล้วกันรูทก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอน The storms, รูทเสร็จแล้วแล้วกัน Shin Riders. โอเค But I'll have to push through it all. Find a way to fix the world. Like Elizabeth would. The woman who led the ambush, Regala, had a lot of machines under her command. There's only one other person who has that kind of knowledge. Silence. What's his angle? Why help to knock the rebels? Didn't expect to be transferred here. โอเคตอนนี้เราก็เก็บของกันเสร็จแล้วนี่เรามาเควสเสริมกันเหมือนเควสมันน้อยลงไหมอ่ะเพราะตอนเรามาตอนแรกเหมือนมีเควสอยู่3เควสนะนักโทษเหรอ Savior, you're my last hope. Conover. She's Meridian's savior, not yours. It's just Aloy. What do you want? Please, no one will listen. But the Eclipse... They're here in the Daunt. Really, Conover? Aloy's the one that defeated them. You're bothering her with this hogwash now? Some of them must have fled west after the battle at the Elite. I saw one of our sentries, Loravik, หัวนม sneaking โผล่ off to ด้วย me. เสื้อน่ะ I tried to eavesdrop, but they spotted me. And then Loravik tried to kill me. ผมเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นวะดูเนี่ยเป็นปานเลยนะ Fought back. It was him or me. Unfortunately, there's no hard evidence that connects Loravik to the Eclipse. And since Conover doesn't deny killing his fellow soldier, Nozar sentenced him to death. What makes you so sure Loravik was working with the Eclipse? Well, I was too far to hear everything. But I heard them both say the word Eclipse. It's not the most outlandish claim I've heard, but it's up there. Crying Eclipse is a convenient way to dodge a death sentence. If I have to die, so be it. But if we ignore this threat, others are going to die too. เอาเริ่มตั้งแต่แรก Tell me exactly what happened. Weeks ago, during a shift change, some trespassers slipped through the gate. By the time anyone noticed, they were halfway out the canyon. Nozar didn't see the need to give chase. Let the Tenakth take care of them, he said. Nozar wasn't one to be sidetracked, sun rest his soul. He tightened up the patrol schedules, reprimanded the sentries, and everyone moved on. But I couldn't stop thinking about it. None of us are careless out here, meaning someone left it open on purpose. And Loravik, well, he's always grumbling about officers. But on this, he was too quiet. And after the incident, he started acting different, jumpy. So when I spotted him sneaking out of the barracks after hours, ดูแสงกับขนออกเต็มหน้าเลยตัวนี้ I found him. จะบอกว่าดีเทล arguing ดีหรือว่า with แสง Loravik เงามัน mentioned ผิด the ปก eclipse. ติอะ I tried getting closer, but they heard me. The stranger took off, and Loravik lunged at me with his knife. Instincts took over. Sentries heard the scuffle and found me standing over his body. ไม่มีใครเชื่อเจ้าหรอ Why don't you believe him? We combed the woods, searched Laravik's bunk, searched it again, didn't find anything. Look, Conover's a good man. I don't believe he murdered Laravik in cold blood. But Nozar only listened to facts, and those who remain follow his example. And that fact is, Conover killed his fellow sentry. He doesn't deny it, right? No, but more And eclipses are out considering there. there's no evidence backing up this eclipse story, well,
We can't question a dead man. หรือมึงก็คือ If you find a bunch of Eclipse soldiers hatching an evil plot in the woods, please do let us know. แต่เหลือทหารยามคนนี้มันก็อันนี้วะ Did you hear anything else about their plans? No. But the clearing where they met is just east of here, across the river. A dozen soldiers have already searched it, Conover. There's nothing there. I can see things others can't. If the Eclipse are in the Daunt, I'll find them. Thank you, Aloy. Sun bless your search. Don't get your hopes up, soldier. ดูตอนมันพูดแล้วมันก็บอกว่ามันก็เหมือนจะเห็นใจนะแต่ไปมามันก็เหมือนพยายามปกปิดอะภารกิจลองเงามืดก่อนอื่นเราขออัพทักษะก่อนจากการสู้เมื่อกี้แล้วธนูผมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยอะไม่ใช่สิไม่ใช่ธนูไม่ค่อยได้ใช้ธนูอะใช้แต่อาวุธหลักอะไม่ค่อยได้ใช้เลยนี่อะไรฮะวอลเล่อัพไปก่อนเผื่อใช้เนาะแล้วก็เอาระยะใกล้ขออัพตรงนี้ให้เต็มก่อนแล้วกันนี่นักรบนอร่าคอมโบใหม่R1 3 ทีแล้วก็ R2 ก่อนอื่นสมติอันนี้รู้แล้วคิติกอนพัดก็คือแรงขึ้นว่างั้นเถอะอันนี้ก็นานขึ้นเฉยๆท่านี้เท่อะปรับต้องอัพว่ะ R1 และ R2 ท่าเท่จัดอันนี้อะไรก็ของเราแล้วแหละอันนี้มีเครื่องหมายตกใจแปลว่ามีของมาเพิ่มเหรอธนูแม่นยำสูงน็อกดาวน์เอาขายแล้วอันนี้ไว้สร้างงานคืออะไรวะโอเคแล้วจอกระพริบมันเทศกลับมาอีกแล้วนะกับมันเทศรสกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีนะครับต้องขออภัยนะแต่ก็ยังดีเนาะที่มาในช่วงแบบว่ารถมันผ่านมาในช่วงเลื่อยเปื่อยอย่างนี้เนาะไม่ได้มาในช่วงแบบสำคัญแบบกดธนูผิดขอโทษเจ้าหมูเรียบร้อยแม่รถมาจอดหน้าบ้านเลยนะไปยังที่โล่งคืออะไรอ่ะตรงนี้เลือดมนุษย์สด Pretty sure this is where Conover killed that guard. Maybe my focus can tell me if there really was a third person here. มีคนอยู่ด้วย I see plenty of tracks from the Carja search party. Not helpful. ในเซิร์ชปาร์ตี้โอเคอันนี้น่าจะใช่นะรอยไม้แตกอย่างเงี้ย Was someone up here? ตรงนี้อะไรรอยตีน Faint tracks leading away from barren light. I should be able to follow them with my focus. Let's see where this leads. Maybe Conover wasn't lying after all. โอเคคอนเนอร์เวอร์ไม่ได้โกหกไฮไลท์กับข้าวไม่ไปสักทีอ่ะมันทงมันเทศ Lost the trail. There's too many machines walking around. Maybe I can pick up the แทนจะวิ่งหนี tracks once I pass them. แต่วิ่งเข้ามาหาเลยอย่างนั้นเหรอโจทาโร่ได้กระดูกหมูป่ามาด้วย If I find a
these machines are made, I might learn how to override them. ขอลองท่าใหม่เลยกัน1 2 3นี่โอ้ไว้ใช้น็อกน้องไว้ชีนขนาดเล็กก็สุดยอดอะสุดยอดอุ้ยมันไม่น็อกทำไมไม่น็อกยิงเข้าตา It'd be easy to follow the trail up ahead now. ยิงเข้าตาไปทีนึงล่วงเลยอะหยิบเสบียงโอ้เดี๋ยวบูทใช่ไหมโอ้โหเห็นสีเขียวนึกว่าอะไร Doesn't make a good dye. สีย้อมโอเคอย่างนี้มี A lot of it. มีเลือดบาน Whoever the runner was, this machine must have slashed him. Should be easy to follow the blood trail with my focus. ไฮไลท์มีของ Looks like we're headed for that bridge. เลือดนองเลยตายแล้วไงป่านเนี้ย Someone set up a lookout down here. นี่ Bandages. Looks like the runner tried to treat their wounds before they went on. I should be able to follow their tracks. Where did you go off to? ไปไหนต่อเนี่ยตามรอยเท้าไปโอ้ยซอยผมไม่ก็วุ่นวายที่ผายเลยมันชอบมีลุงแบบว่าชอบมาขายอะไรก็ไม่รู้อะชอบบีบแต่ปิ้นปิ้นปิ้นแต่ก็ไม่มีใครซื้อทีแต่ก็มีบีบมาเรื่อยๆมีสปอนตรงนี้ด้วยเฮ้ยมีตัวคนเห็นนะ The trail ends here. Must have climbed up to that cave. With that injury, I'll bet he's on his last legs. โอเคสแกนหารอยปีน This looks like a good place for someone to hide. เสียงอย่างอุดอีดอุดอีดอยู่ข้างล่างแหมมีครบไฟด้วย What are we supposed to do now? We stay on track and make our way out west. มีคนอยู่จริงๆด้วย These are for waiting. We have to find Ezra. In his shadow, we will find strength. We don't know Larvik's dead. He hasn't shown at the rendezvous point, so either that fool guard killed him or he lost his nerve. We'll just have to blast our way through the gates. And then what? Rayad was our only link to Vezra, and now he's dead too. We'll track Vezra if we have to. But first we have to get past Baron Light. Next change of guard, we go in fast and loud. Conover was right. I have to stop them before they hurt anyone else. The shadow will rise ดัก again. คิว A new dawn is coming. แทงเข้าไปเลยอะ
รอบตุยรอบตุยถ้าผมมัวรูดเงี้ยมันจะรู้ตัวปะมีของม่วงด้วยตายง่ายมากกับบางตัวก็ตายง่ายจะงัดเปิดรถซากรถโอเคค่อยใครอยากอ่านก็พอสเอานะ ต้องบูแล้วตรงเนี้ยอ๋อไม่ต้อง The new empire will rise, and I will be one of its leaders. แอบแทงโคตรโหดมันไม่ตายอุ๊ยI'll get help! ท่าใหม่อะไรเงี้ยเท่ปะล่ะ 5,000 นะโอ้โห Takes care of that. EXP 5,000 Sounds like there's more eclipse beyond the daunt. If this Rayad was their only route to them, we might have a focus. You could tell me where they are. โหโคตรคุ้มอะมาที่นี่ที่เดียวโคตรคุ้มเลยอ๋อซากศพของระยาด I'm guessing that's Rayad. I was right. Rayad has a focus. นี่มันจักรนอตในโดตา2 Loyal Eclipse, if you're seeing this, it means you've left the Sundom in search of something to follow. Your journey is almost over. Follow the sun beyond the gates of barren light, and bask in the glow of future conquest. The new empire awaits. I'll have to pay this Vezra a visit and crush his new Eclipse empire before it begins. There's coordinates here, out past Barren Light. เควสบั๊กปะเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วเนี่ย Ryad's mask should be enough to prove Conover's innocence. I better take it back to Barren Light. โอเคโดดลงทางนี้ได้อยากลองของใหม่อ่ะนี่ของใหม่เอาสุดยอดกลับไปที่แบรนไรท์โอ้หลังจากนี้การล่อนจะสนุก กลับไปหาคอนเวอร์เราก็ไปลุยเควสอันนี้กันบิสเซนแบ็กต่อจากอันนั้นนะหาคนที่อยู่เบื้องหลัง
เอาหน้ากากไปให้ Look alive, soldier. She's back. Aloy, did you find anything? Eclipse fugitives were camped out on the other side of the forest. And they were getting ready to fight their way through Barren Light. You just helped save a lot of lives. Aloy, you know I believe you. But the other officers, they may not be convinced by your words alone. If they need proof, show them that. And tell them this man risked his life to expose and eliminate an Eclipse spy. Huh. I guess you are his savior. Congratulations, soldier. You're a free man. I'll have you out of there before sunfall. I'll make sure this gets to the right people. That's it then. The end of the Eclipse. Almost. The trespassers you mentioned, the ones who got through Barren Light weeks ago, their leader's dangerous. And he's out there, in the Forbidden West, building up an army. Sun and Shadow, you're going out there to stop him, aren't you? I'm gonna try. I want to help. I can fight. I know you can. But you've been through a lot. Once you're out of that cell, you should enjoy your freedom. You've earned it. Take them out, Savior. โอเคเสร็จแล้วภารกิจนี้ภารกิจไปจัดการไอ้นี่ก่อน Bison Back อยู่ตรงไหนเอ่ยโหต้องออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นเราเอาไว้เป็นคลิปหน้าดีกว่าเนาะเพราะว่าคลิปหน้าเราจะได้ออกไปสำรวจตรงนี้กันเลยเนาะโอเคก็พาร์ทนี้ก็จบไปก่อนแล้วกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย